Idol number 3. Khutbetna tawh muak ziazia ni leh. Dam maw? Hello. Dam ing ei. Tua leh dam tuak mah ci. Ina, nang na minpi bang hia, na min neu bang, koi mun pan hong pai na hia leh? Ka minpi pen Tun Khan Mang hi na, ka min no pen Tun Mang hi na, Facebook pen TK Mang. Ina, kei pen Michigan Battle Creek pan hong pai hi. Tua leh nang hih tukum khawmpi ah maw, Idol nang a winner dingin na kilamen hia? Kilamen mai. Oi ei. Tangval lai maw leh? Val lai. Aw, tua leh tuan nang bang la sa ding? Zogam Salpha. Zogam Salpha maw? Kua phuak hia, kua sak? Sia Steven Bang phuah hi, amah sak pah hi. Ai, lungdam e, nang sa ziazia uh leh. Ok. TK Mang. Nang maw, hih lasa, ei Zomi lasa song nga hi leh kua deih pen na hia pasal lakah? Pasal a sa tu laitak khangthak a bel U Khupi deih pen ing. A hoih mah thei cei. Ai ve leh, hi a ge, dena Mungpi dot dan mai na, a khatna hong ngah lecin na lungsim a na feel dan ding hong gen sin aw le. A khatna ngah leng Zomi bup tungah lungdam ko in ah, ka paina khempeuh ah lungdam ko ko ning in, ka lungdam zah bel kigen zo kenteh. Ok le, tua leh a khatna tawh kituak dingin ah a khialhna om vet loin ong ceceu le lawm. Oi le. Upa pasa i Zogam leitang an bang it vangin, singta lua ding cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei a husal pate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Nuntakna tanin gam le lei a husal pate, na sang min Nuntakna tanin gam le lei a husal pate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Sansi luangin na tuh khaicite mawk luan mawk bei lo ding, mawk mai man lo ding, hong ko kik pelmaw ding zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi pelmaw ta hen. Sim lei bup in na tangthu hong sutsut ding. Aw, Zogam salpa, khau bang hong sutsut ni. Um tak sang e na sunglum, lei tak sang pian tak sang e, etlawm sang e Zokhan khuavak hi vaw. Tungsian mangin i Zogam zing ni hong suaksak ding a, sun ni tangin nunnuam lam bang pak ding. Sansi luangin na tuh khaicite mawk luan mawk bei lo ding, mawk mai man lo ding, hong ko kik pelmaw ding zo sin lai-a. Zogam sa ngeungeu mah ci, TK Mang. Sanggampa lasak tungtawn in ah, U Thawn Kham in ah hehpihna tawh na muhna nong gensak thei diam? Hello. Hello. Tang khat nan vial nih sa in ah, a vial masa pen nop ci khe mahmah ven. A vial nihna ciang supawi peuhmah ei lawm. En. Zong a bang dia vial nih sa sese hiam mate. Steven Mang ciang kiang sik ni. En. Tua a lamalte tawh na buai uh cianga na pitch uh in ah hong nawngkai suksak ta in mu mai ing maw. In tua hi lel in ah, a lamal lawh kician mahmah. In ah mangngilh kha i cianga ahi a rule khat tawh om i cia in gen kul e maw. In den ciang sa kik lecin mangngilh nawn lo din tua la kik ni ci bang hi le bel ut phial mawk ing maw. In tua pen a kimangngilh thei kidemna hi phot ahih ciangin ah tua hi in cin. In tua lamal mangngilh ci ni ei. Tua ciangin ah den a ka cih bangin ah aw, aw, a cihna munah na voice ung tam pian pahpah maw. Tuate ah na voice uh control ding. In tua hi in cin lamal mangngilhna. Tua le hua verse 2 na nang, na aw high pitch tawh kahsak in ah, na aw na bawlna maw, tua tung lo lak, tuate pawl, na zawh kei uh le bawl lo lel dih maw, pongman a sa hiathiat lel ding. In tua hoih ding. In na huih dik dan zong, zana zong kigen, i sin lai zong kigen mate. Huih dik dan a mun man lo pia dik hauhau kha zel nai ve leh maw. In chorus nih veina solo khit cianga, sim lei bup in, na tangthu sutsut ding a cihna, tangthu khit cianga huih dik hau kha mawk na cianga tua hong man het lo maw. Tuate pawl ngaihsun lai ding, ciamteh ding, kisin lai ding. In ah hoih, a lamal zong hoih, in lamal na lawh dan zong hoih, in, na voice control uh tua zong, ciam lai ding. A hoih vive hi. A hiang tua i gen kiaukiaute a hoih lohna in bel zo pha kei, lamal mangngilhna bekin tawm khat zo maw. Ci ni, lungdam. Lungdam ei. Teng Khai. Hello. Ai. Tua la lian ko kek kong kisasak le zong pen audition hi le zong ah pass lo thei maw. Ahi zongin ah i cihcih mah bangin ah mawhna zong dinga hong kisawl hi in ah, mawhna mu thei teng hong kiseh dan hi in ah maw. In ah a hoih lam gen phot ning ei. Na vocal power bel na sia mahmah maw kei lawm, ei mi sungah tua dan a a sa huahua ding tam lo maw. Tua ciangin ah na tone color zong hoih ei. In ah yang, dena i cih mah bangin ah lamal khial bek tham lo a, lawmten a na mukha uh diam, verse 1 sungah a kikuna maw, pat loh nading mi mun khat ah hong pan nai ve. A manlang zaw deuh a hong pan maw. He, biting suak ve maw, typing, timing. Tua khat om in tua lo lamal pen kikhial. Ahi hanga na lung, hih mawh loh dinga na mai-a thum in zong pen a khial lo om lo mate. Khial tek. Ahi cianga mat bang pen hong haksa kik e maw. Hei, hoih mahmah ei, lungdam ei le. Lutoi. Na cihnopna bek bua khial dimdiam ei cia kikim dimdiam suak ve. Ok. TK Mang, kei bang na hoihna hong gen ning. Bang hiam cih leh hih tang khatna na sakna pen e, nang pen na aw pen, na voice power pen gol mahmah ei ve, ging huahua. A tua ging huahua lak pana a aw khum aw neu nong zat pen nak zak nop mahmah ei ve. Tua bang pen hong zang thei zelzel lecin la teng a maw, hoih peuhmah tang khatna bang kei bang maw. Na aw khum zat dan hi, na aw neu ci ni maw, aw pi le aw neu hi men maw. Tua na aw neu zat dan pen hong zak nop mahmah se ei ve. Nungakte tua dan zawl gel nu maw, zawl thu gel nu. En tua hoih sa mahmah ing, tua danin maw, tua a nuai lamte bang tua banga hong zang hiauhiau dingin na mut bang hoih mahmah ve tua bang maw. Tua na mut lian a tawp dong hi lecin bel a laisai TK Mang hi lian ding. Tua hi na a nuai a i lamal mangngilhte bel lawmte ang genin gen gen leng tam lua in cin. In hia kei kong deihsakna hi, sun ni tangin nunnuam lam bang pak dingte, dingte pen nang na aw ngaihsa i cia dingin pek khe le lai e. Ding ci le lai e maw, deihtaka ngaih in ah. Hih ci dan kimu thei le hih ci le kilawm ai ve dan a pai khe mang le kilawm e. In tua munte ah na maih tawm cilik. Na aw ngaih ahih leh na aw in na control theih kei leh na khut a na maih tawh control lecin maw. Ngaih lua in ah hiah amah nang pen na aw a siang salsal na mai ve. Ngaih bek hi lo a siang salsal. Sikgin. Sikgin Cing hi lo, Sikgin Thang. Tua hi cianga a Sikgin lakpat a khum omsak thei na hi cia tua hoih ka cihna maw. Hih a Sikgin khempeuh a hoih lo hi lo hi maw, tua ding a kideih lua. Tua nanga a Sikgin pen hong hoih zat thei ding ka cihnopna hi ei. He. I Sikgin cina kei ka aw hoih kei khaw na cih ngiainguai kha ding maw. Ina a Sikgin khempeuh a hoih lo hi dek suai lo a kideih salsal lua puak salsal ding a ki-ut maw. In tua pen a khuma la zang thei, ngaih a kisap le zang thei. Ahi hang hong ngaih den pian lua ka cihna maw. A un ciang hoih bek lian, a eu ciang la na maih la gamla tuan lo, na aw la control tuan lo na hih ciang ngaih lua e. In computer bang a khum bang hi leng bel, a hia a wave teng val ve va ding ahi ve. Dim mia maw phei lo ding. Na thahat na vocal ha khauh dan tua hi na. Bangbang hi zong bel a khial tektek na hi uh ciang kei bang bel ka muhna kikim hong sa mai ung na vek un. Lungdam ei le. Lungdam ei le, U Cin. Hello. TK Mang sakna tungin ah, ya naute zong tampi tak hong gen khin, kei zong a tukhawm kai ciangin ah ka zak uh kibang, hiai ciangin ah a tamzaw kibang ci pak ni. In, lasate sungah, a diakdiakin ci ni in ah, la i sak ciangin ah mi in ah a tel tam maw cih khat zong kisam in ah, nang nong sakna tungah bangsa hiam aw i cih ding om kei in ah kitel setset mate. Tua bel hoih sa mahmah ing ei, tua hong ci ning maw, lungdam.